alaikum, Tambara Télévision wo gomni koy mata ra wicira. Araŋ Zarma ciine ga albahaarey kaŋ iri sokon ka ga toonandi araŋ do. Albahaari jina ra day, iri ga toonandi araŋ do hunkuna susubo ra studio Kalangu, kaŋ ma ga care ka muraadu borey kaŋ go ga a gaakasinay. I na goy jinay yaŋ daŋ radio yagga kaŋ go ngey boŋ goorey ra fondo ra. Wo-ne ga kande i na laabaari sambu koy burɲe. Iri ma hangan boŋ feeray fuuma boro wo-ne wo se. Kawo da Studio Kalangu ya ba da kaya game da wannan na radio kaza cewa kaya na radio. Wo-din ga kande bi neewo Ɲamay kwaara fulanzamyaŋ fu beero, Hôtel Bravia, saawar fu beero ra day, i na margana fo te no-din, nangu kaŋ i na laabaari sambu koy burɲe. Iri ma hangan margana wo-ne wo maanay se. Donc, iri sata din, AJCM din, nga no hunkuna, nga nda nga gaakasinay koy fo kaŋ se i ga ne UNESCO. UNESCO manti kala anduɲɲa sata bambata kaŋ ra laabey ga margu ga saaware, a sata fo no kaŋ se i ga ne UNESCO. I Sénégal bira, nga no n'iri gaakasinay, iri ma hunkuna margo te. Mariama, ay ne araŋ se a maana ga ti, iri na laabaari sambu koyyaŋ margu, iri na furo kwaara izey satey kaŋ yaŋ go, iri na migration sanno ra yaŋ, iri n'i margu, i ma ka, i ma waafaku, i ma di mate no haŋ kaŋ ga ti migration din, mate kaŋ no journalistey go ga migration din sanno te nd'a, iri ma ne iri laabaari fuwey ra. To, da i na hunkuna bari bata te ga ban, wo-din banda, iri gaakasinay koyo kaŋ ti UNESCO Dakar, a ne hã, nga gonda anniya i ma laabaari fu iddu, télé hinka, radio hinka, laabaaro kaŋ i ga hantum kaŋ se i ga ne presse écrite afo, da wo kaŋ go, ifo no i ne, internet to boŋ, ngey mo i ra afo, i ga i suuban, sanda laabaari koy, i ga ngey, i ga sijiri yaŋ te no ga samba AJCM da nga gaakasinay koyo kaŋ se i ga ne UNESCO, i ga samba i do, i ma i kokoso, i ma sambu iddu ngey boŋ ra, télé hinka, radio hinka, i ne presse écrite wo afo nda internet to boŋ presse wo afo, i ma i gaakasinay, i ma i gaakasinay, i ma du ka ngey goyey te, i ma du ka goy waani-waani mo migration sanno boŋ. Sanda day, sanniize kulu kaŋ ga migration guna kaŋ laabaari fooyaŋ ga hin ga te, wala i ma ne laabaari sambu koy fooyaŋ ga hin ga te. Da i na ngey sijirey te, i n'i samba AJCM da ngey gaakasinay koyo kaŋ se i ga ne UNESCO, i ga i guna, i ma sambu i ra ngey boro iddu. Araŋ ga bay kaŋ iri ne wo Niger laabaari fooyaŋ ga ba gumo. Donc, i si du kaŋ i kulu sambu. I ga sambu sintinay, ga si, ga di, hala iddo wo, da i go ga boori, magar i ga hin ka tonton, i ma ye ga tonton iddo din ga, ngey mo, i ma i gaakasinay. Gaakasina mo waani-waani, sanda i ga i gaakasinay no, haŋ kaŋ ga naŋ i ma ngey goyo te, sanda i ga du nooru kayna kaŋ i ga daŋ, ifo no i ne, laabaari fooyaŋ din, ngey boro iddo din kaŋ i ga daŋ i gorey ra, i ma du ka ngey reportage yaŋ te, wala ngey interview yaŋ te. En tout cas, hay kulu kaŋ ga immigration boŋ, sanniize kulu kaŋ ga immigration boŋ guna, da i ga hin ka te, da i na proposition te, AJCM da ngey gaakasinay koyo UNESCO se, i ga i laasaabu ga di. Délai kaŋ i di hima nda, kaŋ i di i sijirey kaŋ i samba ngey se, ngey no hima nda ngey ma i gaakasinay, i ga i gaakasinay handu 5 boŋ, handu 5 boŋ, sanda hando kaŋ ra iri go mai, kala a ma koy septembre no, donc i ga i gaakasinay, i ma reportage yaŋ te, i ma laabaari no borey se. Laabaarey ra day, iri ga toonandi araŋ do hunkuna susubo ra day, studio Kalangu, kaŋ ma ga care ka muraadu borey kaŋ go ga a gaakasinay. I na jinay yaŋ daŋ radio yagga gorey ra neewo iri Nizer laabo jare-jara me nda me ra. Jinay wo-ne yaŋ wo day, i n'i daŋ i gorey ra no, hayo radiyey nda radiyey goyey ma du ga zaariyaŋ fondo ra. Iri ma hangan boŋ feeray fuuma jine boro wo-ne se. Hunkuna iri care margaŋo maana day ga ti iri se birfan hay bambata no. Zama Studio Kalangu, a na radiyey kaŋ yaŋ nga nd'ey go ga margu ga goy yaŋ, a n'i ce ga i wane radiyey baafunandi ga tonton, kaŋ ga naŋ radiyey i wane goyey ma boori mate kulu kaŋ cine i ga baara nd'a. Nga ti jinay yaŋ kaŋ yaŋ i kande radiyey se, ngey no i n'iri ce iri ma ka ga ta. Bon, hunkuna radio yagga day no i du no, parce que radio yaŋ go no kaŋ yaŋ jin ga du ey. Radio Korbanda wane kaŋ ngey no na contrat signé yaŋ, ngey no i ce ga no i se. Ngey ti borey kaŋ yaŋ ka ngey wane ta hunkuna. Wallahi farhã kaŋ iri di jinay duyaŋo ra, ay si ba hin ga ci, parce que da boro ne ni ma bora sifa, ni ga ba hin ga wow. Nga ga ti iri wo se birfaha bambata no hunkuna zaari wane, kaŋ i n'iri ce iri ma ka ga iri wane radio baafunandi ga tonton. Iri ga i fondo goy, iri ga saabu i se mo gumo-gumo, da gaakasinay no kaŋ i kande borey se. Zama da i ne radio bumbo ma ceeci ngey boŋ se, a gonda i se sanday. Donc, iri nd'ey wane margu goyyaŋo ra, goyo no kaŋ i te borey se hinne day ma ne me no a wasa, alhamdulillah. Laabaarey ra day, iri ga toonandi araŋ do bi susubay EMIG lokkolo jine funay na margante nangu kaŋ i koy margana wo te ga ngey tira ka taray. Margana kaŋ do laabaari sambukoy burɲe. Iri ma hangan margana wo-ne wo maanay se. Sanni sintina, nga no ga te lokkolizey kaŋ yaŋ i goono ga cawandi yaŋ din, tirey kaŋ yaŋ i ga hantum yaŋ, ngey no i ne i ma gaayi. Sanni hinkanta, a salaŋ mo sokon-sokon yaŋey kaŋ yaŋ i ga te universitey ra. Sanni hinzanta, nga mo a salaŋ sandayey kaŋ yaŋ cawandikoy wo i goono ga di ngey wane lokkoley ra. Sanni sintina boŋ, nga no ga ti kaŋ recteurey kaŋ yaŋ ga te lokkol beerey wo kaŋ se i ga ne université, i wane jine borey, ngey no na care margu. Care marguyaŋ mo kaŋ mana hagu nd'a, kaŋ i na care margu, lokkolizey kaŋ yaŋ tirey i ga hantum din, i ne tirey din hantumyaŋo kaŋ go SNEIGE borey wo, i wane tira beero kaŋ se i ga ne statut ra, nga no recteurey wo i ne ngey mana yadda nda ngey n'a ka. Ba kaŋ i sinda fondo mo i n'a ka, i ne ngey n'a ka. Sanni hinkanta, nga no ga te sokonyaŋey kaŋ yaŋ i goono ga te université ra. Lalle syndicat wo i ne sokonyaŋ wo a ga boori i ma kande sokonyaŋ ga daŋ diraw ra. Amma sokonyaŋ hala i kand'a, a hima no borey kulu kaŋ yaŋ goono ga goy université ra, wala lokkol ra, wala nangu kulu kaŋ no i go, ngey mo i ma si yeeti banda, i m'i daŋ saaware hala i ga sokonyaŋey din te kaŋ ga naŋ dirawo ma du ga boori. Sanni hinzanta, nga no ga te sandayey kaŋ yaŋ syndicat wo, kaŋ yaŋ a ga te Ɲamay borey kaŋ se i ga ne EMIG borey, a ga te université Tawa borey, a ga te Doso borey, a ga te Tilaberi borey, a ga te Zinder borey, a ga te Agadez borey, a ga te kala Diffa borey, sandayey kaŋ yaŋ i ne ngey goono ga di ngey wane lokkoley ra nda cawandiyaŋo fondo ra, nga no ga te kalaasey nda goy jinay kaŋ yaŋ ngey ga cawandi nda goy jinay din, i si hin ga wasa ngey se ba kayna, zama lokkolizey goono ga tonton no jiiri kulu. Hala ga ka sohõ ngey bumbo kaŋ ga ti cawandikoy, i wane jama kaŋ ga hima ga cawandi din, a si hin ga wasa. Nangu yaŋ go no kaŋ yaŋ i ga ba i ma tonton.